wamemeza anthu akuti pa 16 September adzawavotere pa chisankho chimene chikubwerachi monga ndafotokozera panopo kwatsala masiku 24 chofikira pa nthawi imene dziko lino likhali kuchititsa chisankho ndipo ili ndi dongosolo limene abungu lameka anayika kuti mtsogoleri wina aliyense amene apikisana akuyeneka ayende ndi kumemeza anthu makamaka popereka mfundo zimene atagwiritse ntchito potukula dziko linoli kwa anthu kuti athandizire anthu akupanga chisankho ndithu ndi mmene zikuchitikira panopo kuti mtsogoleri wa dziko lino akuyenda kuyankhula ndi anthu malo monse amene tikupita muli anthu ochuluka anthu ochuluka kwa basi amene amakhala kuti akudikirira kuti aone mtsogoleri wa dziko lino komanso amve kuti awatengera mfundo zotani. Zona anafotokoza kunena kuti ayika chidwi makamaka pomanga misewu imodzi mwa misewu imeneyi ndi umenewo wachenda waka. Anafotokoza kuti izi zisatheka chifukwa anthu anakhulupirira ndi voti yawo mchaka cha 2020 ndi ndichikhulupirira kuti anthu aso akapatsa mwayi oti akuwasankha pa 16 September akwaniritsa kumalizitsa zitukuko zimene ziyamba kalezi ndi zina mwa zimene anafotokoza pa ulendowu ndi zimenezi. Amene ndi zanga Beres mwape kufotokoza poto zina zimene president afotokoza pa ulendowu ima misonkhano ima imeneyi muzinda wa Lilongwe. Lero muli ndine mayeso chikhadzula tikabe tikupatsirani fama wano tinali na number 8 akachoka pano president akakoloweranso kwa nkona komanso kuli kuimbira wanthu meneko kuti ya president akayankhule walimbikitsa nkhani yokhudza chisankho cha pa 16 September 2025. Pano pa Msungwi pano pasonkhana kuimbira ochuluka kwambiri kunoko ndi kutsenza kwa CUS komwe takuimbira ndi Jonathan Mfune achipani cha MCP chonja president akuyera pa kamera mpanadenga amene kuti ayankhule kuimbira wanthu lomwe lasonkhana pano. Uthenga wakulu ndi umenewo wakumbutsa anthu kuti ayi nthawi itu yakwana tsopano masiku ayandikira mukaponye voti mudalembetsa tsopano koma kulembetsana kumene koma nthawi yakwana kuti tsopano mukaponye voti imeneyi fakungokhala ayi voti ndi ufulu wa mawina aliyense chonja ulele mwa ya president kuti anthu akaponye voti imeneyi matuti akasankha iwo a president akutengeni m'manja mwa Deus Gumba omwe ndi mkulu okonza misonkhano chipani cha MCP anatsogolepo kamsei kuno Msungwi. Dr. Chakwera watu ndani mwezoma watidzatani tidzachita bwanji pacha boma ndiriti a president anatipatsa mnyamata pa ulendo umene upitaso kachikena mboma ngati running mate engineer vitumbiko mumba striker mbambande. Ndikati Chakwera mundiyankhe kuti mumba tiyeni 1 2 Chakwera. Bwana president imvani kulandiridwa maulemu komanso mwa chimwemwe pano pa Msungwi kuno ku Lilongwe City Dzenza constituency. Amama afuko la dziko lino mama Monica Chakwera imvani kulandiridwa maulemu. Secretary General akuluakulu onse mothamangira nthawi maulemu akhale m'malo mwake. Bwana president kuno tafika ndi kudera la senior chief Chitukula koma popeza tikadali nawo kuchokera ku 49 kuja pano kwa mgona mpakana komwe kwakauma matintero kuti ndiponde pamutu pano agogo mukalonjera president kwakauma mukamakatsanzikana nawo munthawi ino mundilole. Bwana president kuno aliko mnyamata wanu amene anthu akonzeka kuti tumize ku nyumba ya malamulo koma ntchito imeneyo agwira ndi secretary general kuti asakhala ndi ulemu oti akudzudzeni kuti inu yomwe alonjera anthu akuno ku Msungwi. Secretary general nthawi yanu. Aliyense dzanja la Chakwera pamwamba Msungwi Dzenza pamwamba kwacha Dr. Chakwera watu ndani. Bwana president nthawi yachita njiru anthu awa akutimba mulandu akuti inuyo mubwere mudzachite msonkhano okhala pasi kuno akuti mubwere nda first lady akukufunani mudzacheze nawo. Bwana anthu awa ambiri amachita maganyu
amachita maganyu pacha pakanengo. Ambiri ayiwowa amafuna azichita ma business. Ena amayesetsa kumachitanso ma business paokha. Ngani yasangalatsa kwambiri mu manifesto yanu ndionena kuti nifi tsopano ikhala banki. Chifukwa amapeza ngongole kunifi anali ochepa, ambiri amasiyidwa. Ndechifukwa chimenecho ali nchikhulupiriro kuti tsopano aliyense apeza ngongole. China bwana, anthu awa akhala nthawi itali akamapita ku ntchito upanikizidwa. Ngati akupita ku Old Town kansewu kakang'ono, akamapita ku City Center pita ku Kanengo kansewu kakang'ono. Anthu awa tsopano akuona kuti munguwamangira msewu waukulu kuchoka ku Crossroads mpakana kuno, kuchokanso pacha pa 25 pakona mpakana ku Kanengo, kukalumikizana ndi chimsewu chokongola chija mwamanga cha 4-way. Akamakapitanso ku chipatala chinsewu cha 6-way. Anthu awa sangayiwale akudziwa president wachitukuko ndi inu. Bwana, china chimene anthu awa ntafika pano akusangalala ndi zimene running mate wanu engineer Vitumbiko Mumba akuchita. Pakati apa bwana, pakati apa mpaka na lero ena amabisa simenti kuti azimudulitsa mpaka na 50,000 kwacha. Lero engineer Vitumbiko Mumba mutamtuma ku Zambia wayambapo simenti kutsitsidwa mpaka na 25,000 kwacha. Anthu akufuna zimenezo zifalikire pena palipose. Ndi omweonso amabisa shuga. Amadaka bisa shuga miyo yanthu awa adzikwiya nanu. Akudubisa shuga kuti shuga akadula akuti akuyenchakwera awuponda. Engineer Vitumbiko Mumba ndinu bwana mwasokola shuga kuti anthu agule pa mtengo wake. Nthawi yachita njiru kuno amakukondani zedi. Ndi angati munalembetsa apa manja amwamba. Mavota amenewa ndi anu. Komanso kuno kuli makandidate achipani cha Malawi Congress Party. Oyamba kuti nkuonetsereni ndi Jonathan Mfune MP amene akuyimira dera lino. Kuchoka pamenepo bwana, tili nawo makansala Lloyd Matewere amene ngwakukabwabwa wodi. Komanso tinaye Chisomo Sinke Chilowe amene ngwadzenza wodi. Tikavotera chakwera kuvotera Nyamatawa chitukuko chipita pachani kodi patsogolo. Bwana, ndi mawu amenewo Mfune mwina mawu awiri okha nthawi yatithera tupita kutali. Chipakira mwamba kwacha. Msungwi Walankhula kwacha. A president ali pano kwacha. Dr. Chakwera watu ndani tikavotera ndani. Ziwa kwambiri bwana president. Ifeyo kuno ku Msungwi mwatuona amene tililimu. Ana anu onsewa ali apa. Kuno timakukondani. Kuno mudziwe kuti kuno nkwanu. Anthu ali apa awa amakukondani bwana president. Si chifukwa china iyayi, ndinu oleza mtima. Mumakonda wina aliyense. Kuno kwathu ku Msungwi takulandirani bwana president. Ndifuna tithokoze pa zimene matichitira. Bwana state president, pali zinthu zambiri zimene mwachita mdziko muno kuphatikiza kwathu kuno ku Msungwi. Bwana SG anena kale pali msewu wathu uli upita kwa Kanengo mwatikonzerawu. Bwana president, tikuthokoza pa chifukwa chimenecho. Komanso tudziwa medina kambira napadzana pacha mdanduza kuti msewu wathu uwu wopita kwa Chitukula simusiya choncho umene uchakanywa chikamata ukhaluti watheka ameneyi. Tithokoze pa chifukwa chimenecho. Bwana president, ndi zambiri zimene ife tikufuna kuthokoza. Pali ngongole za nifi zimene mwakhala mukugawa madera osiyanasiyana. Kuno kwathu mmene muone chinantindi kuno tikufuna ziwonjezekele zikhale zambiri ambiri afikiridwe.
kuno kusungwi mene mwaonera bwana state president kwatu kuno sizambiri zimene timafuna iyayi ndi mabizinesi okhazikika. Ife tikapanga bizinesi zathu zayenda. Mene mukufuna kutsegula nivi kuti ikhale banki, ifeyo kuno tidzakhala osangalala chifukwa ambiri ali apawa mpamba ndomwe kuwachepekera. Mukapasa mpamba bwana state president ayitere kunoko ayi mdzatitha. Koma chachikulu china chimene mutichita bwana president, tudziwa magesi ndi madzi omwe mukulumikiza madera osiyanasiyana akulumikizika. Kwa Chambu akulumikiza, kwa Matanda akulumikiza, komanso kwathu kwa Mvunguti kuntundako akulumikiza. Tufuna tiwonjezere pamene bwana president kuti kwathu kwa Chambu kuseli uku kuseli kwa Njanje tikufuna kuti magesi amene acha afikeso, madzi afikeso, chifukwa mavoti anu bwana president ali kuno kusungwi tidalembesa anthu 35,000. Tufuna kuti mavoti onsewo bwana president akhale anu, sitifuna kuchotserapo iyayi. Kuno wa TPP ayi, kuno wa UTM ayi, kuno wa independent ayi, kuno nkwa MCP, kuno tupangaza MCP kwimbirira pali labwera bwana president, kuno tupangaza MCP palibezo kuchitira mwina bwana president. Ni maomenewo ndithokoze ziwa kwambiri. Nkamwana dala bwana kooneka ngati kamwana bwana, koma anthu awasanga iwale mene boma la TPP linawazunzira. Ena apali ndi achabale awo amene anali akhungu la chabwino. Nthawi imene TPP malamula adaphedwa okwana 189. Kungolowa inu pampando imfa zonse za chabwino kuthera pomwepo. Anthu awa amachoka madera osiyana, ayawo atumbuka alomwe, asena atumbuka ankhonde. Inuyo sinu patroni wa mtundu umodzi, mumatenga wonse ngati Malawi. Lero mwatitengera mnyamata, ambiri awanda nyamata, mwamtenga mnyamata injiniya Vitumbiko Mumba kuti muyende naye. Kodi nanga bwana lileilesi akakhale wankulu zaka 90 omtangatira zaka 76. Palizelu pamenepo, palizelu pamenepo. Ofuna utenga kamnyamata kazi kuthandiza ntchito. Komanso pano pali anthu akumpoto, anthu akumwera. Ulendo wina mudatengako Sidiki Mia kumwera, ulendo uno mwatenga injiniya Vitumbiko Mumba kumpoto. Pamene TPP idachita kulumbira kuti kumpoto sadzatengako mtsogoleri aliyense. Anthu oyipa mtima atachita zambiri zononga anthu akumpoto, kota system ndi zina zotero. Kupatu 21 pacha pa July 20 chaka cha 2020 mpaka na lero ologudo gondwe adali wanzeru sadamganizireko kuti akhale aninimeti. Koma inu mwatenga kucha kumzimba, munatenganso kucha kukalonga. Tiyankhuleni bwana, nthawi yatithera. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Kwacha! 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 Akuti Msungwi yalankhula, yalankhulaje. Wow. Kodi anthu nimdalembeza? Mori mkavota? Kwatsala tumasabata atatu pa 16 nipa bado? Mkavotera nda? Mkavotera nda? Nanga MP mkavotera nda? Kansala mkavotera nda? Mzakeni nda? Muwadziwa wosewa atu bado? Koma nagonjwa mtundu wonse. Teku msewowu tiumalizitsedi bado? Ndiye kuti kukhala so magetsi wake omwe kuwala konse kuno bado? Plani yakale tu imeneyi idali oti tikhale ndi misewu yokhala paralelo umapita ku airport
M1 komanso uno ukafike kumene kuja ndiye kuti tikalumikizitsa mayendedwe savuta tikukuzirizanso misewoyi wani kodi tere wina nkunena kuti chitukuko choterechi nchachabechabe kodi chitukuko choterechi tumikira abale wake a Lazaro chifukwa muno ni mkachere musite ni mtakumana sole ni chupereka ulemu kwa anthu oyendera ulemu koma kuno kazupepa ndiyeza iwalisa zambiri chifukwa kuno nkwagogo achitukula ndiye ndinadzakumbukira kuti msewu umapita kumeneko ndiye nkofunika tikafike ndithu wani tikatere ndiye kuti inu abusa kuno mwaona Msungwi kuno kudzenza ku helikopta SBC ndi onse aboma nkhani yakuno muidziwa bwino nonse ife rufuna chitukuko zonse tiyotumikira mtundu umodzi chifukwa capital city ya mitundu yonse capital city ni aliyense amene ndi Malawi ngakhale iwo amene ali maiko akunja amakhalanso kuno chifukwa chake ngakhale chitukukochi kumidziko sekuja zifikenso tufuna kuti zochitika msite zionekere chifukwa ngakhale malire amaconstituency wapena atunga kumudzi kwenkwene ochalirani aoli apa kwawo kumudzi uko afuna so zikhale ngati mtauni muno koma zoti wina aluza awo ndiye maloto osafunika tikuvana vana chifukwa izira ya mbazi zisasidwire panjira wena wosazindikira bwino amene akusankhadala kusatimvetsa tikanena kuti tifuna kuno kukhale zikhwaya zochitupanga mabizinesi wanu akupindulireni tikupatseni ngongole aliyense pa saizi yake mmene angatere wena bizinesi ilikale apa ifikeko pamwambapa wena ilikale apa itukuke ifike mpaka na akhale mamilioneya wana watu obadwa kutsogoloku asakhaleso ni nkhawa makolo aya koma situita kulanda ni udindo makolo lerani wana monga wanu udindo umene chauta ukupatsani koma vana vaja mwapititsa ku sukulu ku primary vapita ku secondary akakwana zaka 18 ambiri waiwo tsopano akhoza kupita ku university ndiye kuti ndalama zija zachulukitsira chifukwa cha investment tsopano vana vaja ndi woyima pawokha kalekale sakhalanso m'manja mwanu aya umati kuti kodi iwe ulichoka liti mnyumba muno kodi iwe ukwatiwa liti iyayi vana pitana apite ku sukulu adzakwatiwa pa nthawi yake koma aliyense aphunzitsidwe mtauni ngati muno mpofuna tiziuzana zona zokhazokha tumvana kodi tere kuokondedwa popeza kuti nachitukula vaja tikatsazikane uko kwakauma tiyamba tayima yapa pamgonapo kumeneko kudali midwa msewu datha kale ndiye ngati zinthu zongochita moyerekeza boma ili chitukuko chilichonse tifuna chikhale cholimba chakuti ngakhale amene alipo lero achigwiritse ntchito koma amene akubwera mkuja ni mkuja ilo adzagwiritsenso ntchito tufuna zinthu zokhalitsa chifukwa zimene zimamanga dziko kuti infrastructure ikakhala bwino zina zonsezo zizikhala m'malo mwake tamvana vadi funso lomaliza mwati mkavotera nda ambuye akudalitseni nonse zikomo kwambiri zikomo President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera imweso ni tsogolero chipani cha MCP kumaliza tikulankhula pa Msungwi area 25 mu mzinda wa Lilongwe malo achi namba 8 misonkhano ima kumema anthu pachisankho cha pa 16 September 2025 apa ndi ulendo tsopano kwa Nkona komanso kwasonkhana anthu ambiri kudikira president kumeneko ndine mayeso chikhadzula tilandeni ku Banda.
Chakwera Victory Tour. Simonga imenchakwera mwachepa iyo. Antuni sikadzako kakangatira ule Chakwera yungoli mbikira akupitirira bendi Victory Tour kuchengetera mavoti yake omwe mu Central Region. Lero pa 23 August tiyeni tonse tikhamukire kokakumana ndi mashini achitukukowa. Malo ake nawa Chuzira Trading Center, Area 23 Market, Sese Ground, kenako uyo kwa Kandikole, Chinsapo 1, Chilimampunga Ground kuntandire, Zebra, Area 25 Msungwi, Ngona Ground, ndipo kukwangula zonse lero ndipaka uma ground alipo anga make. Gemu hii nuguzani ni wadia mtolivu. Inu muguliza nkonono akusaka mavoti Chakwera. Chakwera bakuti fandira ilipya 2 billion vaikwezhenge ize pa 1 trillion kwacha kuti vantu vanandi vapange mabizinesi vapange ulimi valembe vantu ntchito kuti ntchito zisangike. Ni ntchito yayi iyo. Ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Amayi akanguyamba choncho umangodziwiratu kuti gemu yapita kwa Chakwera. Tsono Chakwera ayutuyo ali mchikoka ndipo pafupifupi Amalawi onse akuti adzavotera Chakwera. Inuyo anzanu onse aja akuti adzavotera Chakwera. Nanga inu? Chakwera yuyu mashine achitukuko. Chakwera Victory Tour. Simonga imenchakwera mwachepa iyo. Antuni sikadzako kakangatira ule Chakwera yungoli mbikira akupitirira bendi Victory Tour kuchengetera mavoti yake omwe mu Central Region. Lero pa 23 August tiyeni tonse tikhamukire kokakumana ndi mashini achitukukowa. Malo ake nawa Chuzira Trading Center, Area 23 Market, Sese Ground, kenako uyo kwa Kandikole, Chinsapo 1, Chilimampunga Ground kuntandire, Zebra, Area 25 Msungwi, Ngona Ground, ndipo kukwangula zonse lero ndipaka uma ground alipo anga make. Gemu hii nuguzani ni wadia mtolivu. Inu muguliza nkonono akusaka mavoti Chakwera. Chakwera bakuti fandira ilipya 2 billion vaikwezhenge ize pa 1 trillion kwacha kuti vantu vanandi vapange mabizinesi vapange ulimi valembe vantu ntchito kuti ntchito zisangike. Ni ntchito yayi iyo. Ndikuthokozeni bwana kuti mupitiriza ndipo ife takonzeka kukuvoterani kuti
kuti chitukuko chathu chipite patsogolo. Amayi akanguyamba choncho umangodziwiratu kuti gemu yapita kwa Chakwera. Tsono Chakwera ayutuyo ali mchikoka ndipo pafupifupi Amalawi onse akuti adzafotera Chakwera. Inuyo anzanu onse aja akuti adzafotera Chakwera. Nanga inu Chakwera ayuyu mashine achitukuko. Bazinthu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokondama Osaiwala Zokondama Imacheza 2025 ilipa